tabuk le ang salamu chung mani le sungsaro poila samani kaitor borok samani le evi baya dam mungkha borok kunui le sal brum brum bobai kurungui tongkha bobai kok salai wi sal brum brum dibor brum brumos tongkha Bible bo chung nukha abo hai tong tui salsa soitan phem lok mani chibuk o eden thai blungo habui soitan bono phem lok mani bising tui o evi baya dam no kai to niko khana yawi eden thai blung ni simiru khai tong khata tinio salamu chung mani le age ole kai tor bai chini kurung mani le belai ka ha mungkha bini busa chungung kha hai pano bini kok chung khana yani bagui chini relation no bini busa chungong mani no sikagui tong khata Bible chung mani le Rome 6 dai 16 potole norok omono sawi maya de seleng katina bagui norok khorok sa sakniyago sakno ya parke anok phangni seleng no ungsukha huni saka soitani kok evi bayadam bo khana mani bagui sungsani jotoni bororok le soitani seleng chungung khata azora ote kaisang sanamu chung mani le beba khlaiman mani phanbo ya phango chung pori khangke beba khlaiman mani phanbo chini thaniori kha sungsa bororok ni thanio kai tor di phai kha hai pano oboni phan le soitan ni kok tui chung tong mani ulo soitan ni selengo chung tong mani o phano soitan no nawi tong khata o beba khlaiman mani phan hinke obo hai ageo kai tor borok samani belai ka hamungoi bini ko khana yani bagui sungsani borok joto soitan ni seleng chung khata abo hai sana adam ni bumung ni orthoke borok le sabo chung kha hayade hinke samung hamia khlainai le chung jo tong khata hinke soitan ni selengo chung tong mani chini kai tor bo belai kheno ani busabu tuirok ani mera rok bahayang tewi samutang nai honoi wan sukha diari rok ni bising tui chungno mo tewi samutang pinani lama belai kheno nai tuko hai phano ki khorok sa phano yagui tong man nai kurui aboni bagui chungno ani bororok le sungsani kok bayang sa sinai committee khlai wi borok ka cha da zora committee ni chairman le chini kai torung khana azora ole ani bossa tewi sa borok no muthang manani bagui ang borok no ani sondari sasta Jesu Kristo no ang rohor nai huni bini sondari sasta Jesu Kristo no rohor kha Jesu Kristo no khati zagui Calvary cross so thui mani chung sai mano na oboni film bo chung nai khana gospel team rok opara phade phaika Jesu Kristo ni film rok phunu khable na ang bo Jesu Kristo ni film nai pro ang buzia kaisa tongo ta poilawo ang buzia kaisa tongo obole borok judarok le yogmate brum brumo yogmate brum brumo along bisingo chopzak khorok sale phiogui ton khata azora ole along bisingo tonjak le Jesu bai barnaba ongkha Jesu bai barnaba Jesu le borok kuthar khokai suai sapano samung hamia khaya tei khorok sale borok barnaba ongkha bole belai borok hamia buini rang chanai buino butharnai buini manui khoknai para rokbo jel bisingo tongkhangke hamnai huni borok samani ongkhata abo hai borok hamia borok kunui pilat ni buskang bacha kha pilat bocha kha luku rong no sungka sabono ang butharnai sabono ang phioknai kunui ni bisingo hinke luku rong samane Jesu Kristo no buthardi barnaba no phiokdi huni saka azora ole ang bo belai khenom buzi ongkha ang belai buzi ongkha
karon ke buthar na nang manile Baraba ong kata Jisu Kristo le waisa pano samung hamya klaya abo simi bongya buino chubanai buino hamrina ong kata bini bisingo hamya kisa pano kurui abo hai borok ong kata o borok kunui ni bisingo poila oang o film nai prole tamo Jisu Kristo no butharamani karon tamo Barnabano butharia ongka ani bukhalo mole bla keno wansuka buthar nang manile Barnabase tamoni bago Jisu Kristo no butharka ang bo buzia do poila ole ang buzia buthar nang manile norok ni niyo mobo norok ni sima baibo wansukdi Barnabase norok bo buthar na hayade hai phano okkunui ni bisingo Jisu Kristo butharmani karon leang belai kelo wansuka Bible nang pori winai khata hinke Bible nang pori mani bisingo o kok leang buzia ongmani rok noe o Bible ni bisingo leang buzi khata o kok leo bo ongkha Jisai 53 odai 4 pot nismi soi pot kubuino chini dukhuno horkha te dukhuno ruzukha hai phano chungbo suprak jak mano kai tor bai se suprak jago hunui hun sho phiaba chini sumsong ni bagui bo sago kusa charu zakha chini chaya ni bagui se bo bukruk zakha biri sago suprak jak mani bagui chung hamru zakha te bo busago buzak mani bagui chini sak hamiano hamkha te bo simia chungbe bag no mera rok hai lama koror bai kha Sungsani borole lama korol baika Chungbe bag no chini muchung tuike him laika Okubui ble Chini muchung tuike him laika Pia subrai chini be bag sumsok no Biri sago ruzuina ka O Bible lang porimani ulole Ani wansuk mane ao hayung ka Tamoni bagoi Jisu Kristo na butharia ungnai huni Ageolea tamoni bagui Barnabano butharia ongkha hai pano kokang porimani ulole tamoni bagui Jisu Kristo no butharia ongnai hone ani wansuk mani les nai tongkha tiniole ang sanamuchung mani le nungbai ang bebag ni sumsok no Jisu Kristo binisago ruzuina khata binisago ruzuina mani bagui nungbai ang chungmuthang mani chungmano Chini sak hamia rok no hamui manka Tabugle angle Jisu Kristo ni flim ang nai brum brumo Jisu Kristo ni mukhang ose ani mukhang ang nugo Azago ose ani sumsong no kati zagui tongka Jisu Kristo kati zagmani zagago Nini mukhang se azago nukde Nini sumsong se azago kati gui tongka Nini botlao Jisu Kristo le kosto tuika Matra berka Abo simia kai to ripai manile Ageo sikamo beba kaiman manipan Soitan niya go tong manino Tewe isa kai to chung nori pika Hallelujah Obo ni pan baise Soitan no chung mechen nai Hallelujah O ko thoma kaham se Sungsani bororok jo toni bagui ko thoma kaham chunghin mani abo ekeno sobrai Jisu bo katharang phano sini sumsok no ruzuina mani bagui eba sungsani jo to boroni sumsok no ruzuina mani bagui boni sakao barabani slaibo boni sumsok kabang ko ungkha abon bagui no bo cross sakao thaina nakha abo nang ang jeng jo to sumsok lai mani bagui se bo thainani nangsiu